Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn bansigom donya. Saleuem peumulia lôn sabe-sabe keu droeneuh mandum pat mantong neutinggai. Lagée janji lôn, poh 9 sabe sare hana mubah, mantong na watée teutap lôn akan peugét siaran langsung. Nyoe adalah program daripada reuncana geutanyoe tapeugét revolusi rakyat nyang ka heboh bansigom donya. Jadi, dalam hal nyoe peureulée le hai nyang peureulée lôn peusampaikan bak droeneuh mandum bansa lôn, pakon keumudian geutanyoe tacok sikap untuk tapeugét saboh keuputusan bersama, keuputusan bansa tu, yaitu harus talakukan hai nyang paleng rayeuk untuk tapeugét saboh kondisi nyang meugok-gok donya. Meugok-gok bansa teuh, tapeutrang bak bansa teuh hanjeuet udeb bansa Aceh diyueb peunjajahan, diyueb peungkhianatan, dan apalagi dipimpin oleh gubunur-gubunur nyang sama-sama takalon dum inoe hana jak sikula. Nyan ka lheueh tabi watée tu, sangat panyang ka tabi watée, heboh periode. Jadi seb alasan geutanyoe tagerakkan revolusi rakyat. Jadi bék lé dijak meuhiem, seperti peungkhianat-peungkhianat nyan bék lé dijak meuhiem. Bah awaknyan ék sigoe teuk nyan hanjeuet tapeuhareuem. Hanjeuet sagai-sagai ék lé awaknyan, seperti Muzakir Manaf jajaran nyan hanjeuet ék untuk pilkada ukeue. Maka sigohlom pilkada geutanyoe harôh tagerakkan gerakan people power atau revolusi rakyat. Nyoe neupaham. Maka kru seumangat keu droeneuh, saleuem peumulia lôn pat mantong neutinggai. Bék mubah daripada pikeran tanyoe, bansa Aceh nyoe bansa nyang bermaruah dan bermartabat. Hanjeuet sagai-sagai taudeb ngon huköm-huköm peunjajah inan dan hanjeuet tateurimong peungkhianatan seupanjang masa. Nyoe nyang harôh neupeupaham di ureuëng droeneuh bansa lôn. Uroe nyoe keukuatan rakyat nyoe sangat peunteng lheueh talewati lhée boh fase. Fase prang ka lheueh talewati, teutap gagal di dalam peujuangan. Lheueh nyan fase referendum pun ka lheueh talewati, gagal cit. Pakon gagal? Nyoe panyang nyoe harôh lôn sampaikan. Teuntée di dalam referendum nyan geutanyoe konsep jih meulakée, meulakée bak Indonesia dan meulakée bak internasional. Tapi lagi-lagi pada masa nyan bansa ka geubeudôh habéh-habésan, geumaté-maté geutem untuk geulakée nyan mandum, teunyata hana dipeunuhi oleh Jakarta alias Indonesia dan oleh internasional hana disambot. Pakon? Nyoe le that faktor-faktor nyang sabe-sabe lôn peugah, kareuna na indikasi rayeuk dikhianati peujuangan kon masa MoU Helsinki, masa nyang ka jiôh that-that. Tapi gohlom jeuet dicok momen untuk dicok damé nyan, kareuna bansa Aceh nyoe bansa nyang hobi muprang, galak geumuprang ketika dihadapkan keuzaliman, keumungkaran dan penjajahan di muka bumoe bansa Aceh. Nyoe kheueh nyang membuat geutanyoe uroe nyoe tacok sikap untuk tapeugét Dewan Revolusi Rakyat. Dan kemudian, peue nyang peureulée tasusun nyoe mandum? Ka lheueh tapeugah tapeugét duta lé, duta revolusi rakyat nyoe geutanyoe tapeusetara lé bansa Aceh. Bansa Aceh nyoe hana nyang leubeh manyang, hana nyang leubeh muyueb. Mandum setara, hana nyang leubeh rayeuk, hana nyang leubeh ubit. Nyoe peureulée tagusuk bansa Aceh keu dilée, bék na lé beda-beda, maka tageuraklah revolusi rakyat. Dan fase berikut jih nyang gagal nakeuh nyang paleng menyakitkan nakeuh fase MoU Helsinki. MoU Helsinki nyan adalah fase nyang sangat menyakitkan bansa Aceh, karena terjadi pengkhianatan yang sangat luar biasa yang sejak dalam sejarah bansa Aceh. Nyoe harôh neupaham di ureuëng droe syedara-syedara lôn. Maka gerakan revolusi rakyat nyoe fase keupeuet, nyoe fase peunentu. dalam segala aspek nyang na di Aceh. Meunyoe bansa Aceh han geutem bak pasoe peuet, maka bansa Aceh harôh geucok konsekuensi singoh Aceh nyoe gadôh di peta dunia. Nyoe harôh neupaham, syedara. Maka lôn serukan bak bansa Aceh nyang na di luwa nanggroe, alkhusus pada suaka politik bansigom dunia nyang uroe nyoe ka neuboh pham bahwa revolusi rakyat adalah solusi geutanyoe mandum. Maka uroe nyoe bansa Aceh sangat geuinginkan ulée ureuëng droeneuh nyang suaka politik, nyang hana tamong di dalam gurée raman, nyang hana tamong dari Musa Natiro, nyang hana tamong dari Yusra Habib, maka beudôh tamong dalam DCRL. Nyoe lôn peugah, DCRL nyoe adalah gerakan rakyat, kon gerakan Teungku Syeki, kon gerakan ASLF, kon gerakan Yusra Habib, kon gerakan Gurée Raman, kon gerakan Musa Natiro, dan kon gerakan Tripoli dan organisasi-organisasi laén, kon. Nyoe gerakan bansa Aceh. Nyoe peureulée lôn bi peunerangan nyoe. Nyoe peureulée lôn peupham bak ureuëng droeneuh, bék sampai teujadi peurpeucahan seupanjang masa di antara nyoe. Jroh syedara lôn nyang ka tamong, lôn lakée meuáh ilée, lôn bi peumahaman lé bacut. Peue Renfa Alsa, neusaba ilée, siat treuk neutamong keulayi, eunteuk lôn cok, dan lôn bi saboh peumahaman dilée jeuet keu bahan diskusi. Kareuna nyoe, bak 2024 nyoe adalah saboh peukara politik nasional nyang mau dimainkan di Aceh, dan peureute peungkhianat-peungkhianat nyan akan dimainkan lom janji-janji palsu, meunyoe awaknyan diék akan dipeuék beundera, meunyoe awaknyan diék akan ék dipeumeurdeka Aceh, meunyoe awaknyan diék akan segala-gala macam, nyan mandum janji palsu. Nyan mandum nyoe harôh neupham di ureuëng droeneuh, nyan kon keu saboh hikayat nyang peureulée tabaca sinan, kon hikayat prang sabi nyan, nyan hikayat peungeuet bansa, nyan hikayat meuhiem ngon bansa. Jadi nyoe han jeuet teurimong gét, maka geutanyoe tacok solusi adalah Dewan Revolusi Bansa Aceh atau Dewan Revolusi Rakyat wajéb takeudepankan uroe nyoe, rakyat nyang cok peusoalan Aceh uroe nyoe, bék lé tajok keu keulompok-keulompok. Kareuna ka lheueh tapreh keulompok 17 thon ka, nyoe hana jeulaih sapeue-sapeue. Nyoe na baik dari keulompok Yusra Habib, tamohon kali nyoe bak Dewan Revolusi seurukan nyang ka geupeugah na 17 boh wilayah, seurukan bak keukuatan bansa Aceh, seumoga uroe nyoe jeuet tagom droe teuh bansigom donya. Watée eunteuk ka lheueh tapeugot duek pakat rayeuk bak 6 uroe raya. 6 uroe raya taduek pakat dilée, tameusaboh droe ilée, tagoncangkan donya ilée, tagoncangkan bansa Aceh ilée, tagoncangkan nasional ilée, bahwa bansa Aceh hana lé geuseungab droe geuh ateueh keujahatan-keujahatan nyang dilakukan oleh peungkhianatan-peungkhianatan di Aceh. Nyoe harôh neupham, syedara-syedara. Maka geutanyoe peureulée tameusaboh droe teuh dalam revolusi rakyat nyoe, hana lé beda-beda antara Yusra Habib deungon Gurée Raman, han jeuet lé tapeubeda. Antara Gurée Raman deungon Musa Natiro han jeuet lé tapeubeda. Harôh meusaboh, nan cit ASF harôh tameusaboh droe teuh. Meunyoe hana tem, berarti tatinggai laju. Nyoe dub ka taseurukan, nyoe dub ka tamupakat, ka 20 uroe ka tapeugot Zoom, tapi na ka meuwakili-meuwakili. Maka tamohon bak ureuëng nyan bék gak peugot haba nyang kon-kon keunoe u lam Aceh, seumoga geutanyoe jeuet meusaboh, bék na lé saboh peurpeucahan di antara geutanyoe. Nyoe nyang lôn inginkan dan nyang geutanyoe inginkan, bahwa ukeue bansa Aceh ban seunisab lagée doa. Kru seumangat, nyoe ka jeuet neutamong, soe-soe nyang tamong nyan tadiskusi. Berarti uroe nyoe, lhée boh keukuatan nyang na di Aceh uroe nyoe harôh meusaboh. Nyang saboh adalah keukuatan keulompok. Keulompok nyang na di luwa nanggroe, baik nyan Yusra Habib, Gurée Raman, Musa Natiro, Arif Fadilah. Nyoe deungon DCR nyoe wajéb tapeusaboh. Keumudian na keulompok peue lom, na kheun keulompok, peue kheun suaka politik nyang uroe nyoe hana jipeureumeun oleh keulompok-keulompok nyan. Le nyang hana jipeureumeun, maka tamong uroe nyoe bék na lé istilah suaka politik nyoe hana umpat dong. Maka donglah dalam DCRL. Dan suaka-suaka politik nyoe harôh neupham, nyang geukheun suaka politik harôh neumainkan politik internasional. Kon neuseungab, kon nak duek manis inan, kon nak tok jak keureuja inan, kon untuk jak peuseunang droe inan. Harôh pike keupeuntengan bansa Aceh. Maka uroe nyoe na ruweueng, ruweueng People Power nyoe, ruweueng revolusi rakyat nyoe keuh Ureuëng droeneuh bék na lé alasan. Maka beudôh seurukan u Aceh, seurukan bak bansa teuh beumeusaboh droe dalam Dewan Revolusi Rakyat. Nyoe nyang peureulée neupaham di ureuëng-ureuëng droeneuh. Kru seumangat. Na nyang ka tamong, tamong laju. Khairil Akhil, Rimueng Juah, Agam Bansa Aceh, Rimueng Juah. Nyoe peue geupeugah lôn hana jeuet tabaca. Nyoe haba-haba lagée nyoe, payah tatanyong peue nyoe bansa Aceh, atawa peue uroe ka mangat ngon peungkhianat, peue memang teungoh happy deungon peungkhianat, nyan hana tateupeue. Bék karu-karu deh, bah geumeusu peue-peue nyang galak. Meunyoe peureulée tamong, tamong di dalam siaran langsung nyoe diskusi, peuturi droe. Soe Teungku Rimueng Juah, peuturi droe. Peue keuh teungoh mangat ngon peungkhianat, peue memang bansa kon darah bansa Aceh. Ha, peugah aju jeuet tadiskusi teubuka. Ha, nyoe nyang peureulée neupaham di ureuëng droe. Hana beungéh nyoe tasampaikan deumi jroh, seumoga bansa Aceh nyoe ban seumisab lagée doa. Meunyoe kon bansa Aceh, teuntée han geutem meusaboh lé. Mangat ngon peue nyang ka jicok-cok uroe nyoe dalam peungkhianatan deungon partai politik, deungon gubunur, bupati, DPRA, DPRK, nyan gob that jimat awaknyan. Jadi meunyoe tapeugah nyan sangat mengganggu bagi awaknyan. Karena uroe nyoe hana mungken ék talawan peunjajah ketika peungkhianat didampingi peunjajah dan meukaleueng awaknyan lagoena. Ha, nyoe politik nyang harôh neupaham di ureuëng droeneuh. Maka nyang keudua, toh keulompok lom, oh, nyang keulhée toh keulompok, na keulompok nyang na di dalam nanggroe, baik nyan Tripoli, GAM Bangkit, hana teupeue-teupeue dum, dan seterusnya. Nyoe keulompok-keulompok nyoe han jeuet ba ateueh nama keulompok uroe nyoe, ba ateueh nama bansa Aceh. Nyoe nyang peureulée neupaham uroe nyoe. Karena nyoe han jeuet lé tabi-bi bak keulompok ka 17 thon, hana saboh peunyeusaian lagée harapan bansa Aceh. Maka lam Dewan Revolusi Rakyat nyoe hana ba nan keulompok, tapi u mandum keulompok jeuet meusaboh dalam DCRR nyoe, Duta Sentral Revolusi. Nyoe beujeulaih, beuneupaham di ureuëng droe syedara-syedara lôn. Nyoe Teungku Rahmani Syah, ka deuk rakyat di nanggroe kiban cara. Nyoe kheueh, karena 17 thon ka dimeunari-nari di peumimpin-peumimpin nyang hana tanggung jaweueb teuhadap bansa teuh. Karena peue? Nyan watée 5 thon, 5 thon peutama nyan geupeugah droe ureuëng GAM mandum. Gubunur, bupati, DPRA nyan PA mandum. Nyan DPRA PA mandum, sampai keu keuchik PA mandum. Pakon keumudian hana keuseujahteuraan bansa Aceh? Karena awaknyan hana jipike untuk keupeuntengan bansa Aceh. Awaknyan hana jipike teuhadap nasional Aceh. Awaknyan hana jipike keumeurdekaan Aceh. Nyang na jipike pruet awaknyan. Awaknyan hana mampu ikula tajak. Jak mat, jak cok jabatan bak RI. Nyan kon ilhab. Ha, tapi ka tajok cit, bék ikira hana tajok. Ka tajok 5 thon, tambah 5 thon teuk 10 thon, Doktor Jenny dan Muzakir Manaf ka tajok, nyan mandum partai PA mandum kuasai. Tapi Aceh phak luyak. Keuseujahteuraan hana, keumakmuran hana, keuadilan hana, sapeue tan. Dan nyang beuneupaham, meunyoe mantong ngon sistem nyan, teuntée soe mantong han akan göt. Keucuali memang beutôi-beutôi ureuëng nyang pike teuhadap Aceh seucara meunyeuluruh hana lé meukelompok-kelompok. Nyoe gohlom tateumé nyang hana pike keulompok, karena mantong peugah meunyoe ureuëng GAM ék, meunyoe ureuëng PA ék, nyoe akan tapeujuangkan beundera. Peue peugah peujuang beundera? Seudang beundera di dalam saboh neugara han jeuet na dua boh hai Teungku. Beundera nyan saboh, saboh beundera daulat, yaitu meunyoe di Indonesia berarti beundera merah putih. Aceh ka meunyeurah lam MoU Helsinki nyan, berarti han jeuet peuék lé beundera peujuangan Aceh Merdeka nyan, karena nyan meulanggar daripada konstitusi Indonesia Raya hai Teungku. Jadi bék jak peupaham, bék jak peungeut droe. Meunan cit huköm. Huköm han jeuet dua boh. Iji huköm nyang na Indonesia na kheueh berdasarkan Undang-Undang Dasar 1945 dan Pancasila. Jadi bék jak meuhim, han jeuet peuduek u PA nyan. Teuma dipeulalée-peulalée lé siat. 5 thon, 10 thon ka seb. Nyan singoh mandum gugur. Nah, nyan mandum gugur. Jadi arti jih, MoU Helsinki nyan meunyeurah lam NKRI. Berarti bansa Aceh itamong lam NKRI. Nyoe harôh neupaham lé ureuëng droeneuh. Bék lé dimeuhim. Maka dasar nyoe, geutanyoe tacok keusimpulan beusama, tageurakkan keukuatan rakyat, talakée saboh keupastian. Dan geutanyoe adalah hak untuk menentukan sikap bansa di dalam Dewan Revolusi Rakyat nyoe. Nyoe nyang peureulée neupaham. Jroh tamong laju, Husni ni, Fahmi Zura, saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum, meunyoe peureulée tadiskusi, nyoe keubeutulan lôn di luwa. Nyoe bak Warong Aceh. Ha, nyoe hana treb lôn peugöt siaran langsung nyoe. Meunyoe ureueng-ureueng droeneuh, meunyoe ureueng-ureueng droe na watèe diskusi. Jadi nyang sangat penting beuneupaham neuserukan bak mandum bansa Aceh bansigom donya, na kheueh bak 6 uroe raya geutanyoe tageutarkan lé donya, tageutarkan bansa droe teuh bahwa bansa Aceh uroe nyoe ka bangkét. Hai tem lé udép di miyueb peunjajahan, di miyueb peungkhianatan, di miyueb sistem nyang hana jeulaih nyan, nyang hana tem lé. Nyan nyang peureulèe neupaham di ureueng-ureueng droe. Ha, jadi uroe nyoe geutanyoe bak 6 uroe raya nyoe, nyoe wajéb dilèe tapeuramè. Ha, di sinan kheueh eunteuk akan tapeugöt saboh deklarasi bahwa bansa Aceh bangkét. Dan eunteuk lheueh 6 uroe raya baru tadiskusi lom, taduek rapat lom untuk tasuson pajan tapeuduek revolusi rakyat nyoe. Thon padub. Teuntèe ka lheueh lôn peugah sabe, meunyoe jeuet tapeuduek 2022 akhé, talanjutkan 2020. Meunyoe han jeuet, berarti 2023 awai maupun akhé. Paleng teulat 2024 wajéb bansa Aceh bangkét bansigom donya. Nyan cara syedara-syedara. Jadi uroe nyoe geutanyoe mantong tabahas adalah soe nyang kira-kira meurasa droe bansa Aceh jak bak 6 uroe raya meuwakili atau saban sari geutanyoe sebagai bansa tatamong dalam duta revolusi rakyat. Baik nyang dari Yusra Habib tamong lam duta revolusi rakyat. Baik nyang dari Musana Tiro tamong lam duta revolusi rakyat. Baik nyang dari Gurèe Raman tamong lam duta revolusi rakyat. Seumoga geutanyoe tameusaboh droe teuh dalam keukuatan bansa Aceh bansigom donya. Nyan lagèe nyan syedara. Meunyoe hana soe tem, meuseujih Yusra Habib han geutem kadang na cara droe geuh, peue keuh cara geupeuleumah, geudiskusi, geusampaikan bak publik lagèe nyoe, peue nyang akan keuneuk peugöt. Peugah, han jeuet lé meusom-som. Nyoe ka jameun canggih, ka jameun siminét tateupeue mandum peue nyang teungoh geupeubuet. Lam tika éh tateupeue peue tapeubuet. Nyoe uroe nyoe kon lagèe jameun-jameun. Jadi göt Teungku Rimong Juah, ya, nyoe mandum uroe nyoe beutôi musoh tarangkol, beujeuet sahabat. Teuntèe meunyoe ka sahabat ka meungkhianati, nyan di ateueh musoh ka. Di ateueh musoh. Jadi arti jih uroe nyoe peungkhianat nyoe ngon musoh beda. Musoh berarti geutanyoe saban-saban talawan musoh watèe gohlom na peungkhianat. Seudangkan peungkhianat uroe nyoe nyang bela musoh, nyang backup musoh. Jadi payah tapeuhanco lé peungkhianat nyan di Aceh. Nyan beumeupham Rimong Juah. Peungkhianat nyan harôh tapeurusak ilèe. Toh peungkhianat? Malik, nyan peungkhianat rayeuk lagoena. Raja peungkhianat. Muzakir Manaf, nyan panglima tibang. Nyoe han jeuet tabiarkan di Aceh. Nyan wajéb tasingkirkan ilèe, tabi peungadilan rakyat. Dan seterusjih, nyan partai-partai politik nyan, nyan peukong sistem peungkhianat di Aceh. Nyan beumeupham Teungku Rimong Juah. Ha. Jroh jinoe tanyoe ka tuha. Ha, waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jroh, nyan ureueng-ureueng nyang gleh ulèe, nyang gleh pikeran, nyang meurasa darah bansa Aceh, nyang geuteubiet dari peue kheun pruet ma geuh ureueng Aceh, pasti até geupeugah teuntang Aceh nyoe ipeupo darah. Hana jak bela peungkhianat. Meunyoe bela peungkhianat, payah yue woe bak mak teuh maséng-maséng, jak tanyong peue keuh darah ureueng Aceh atawa na meucampu. Payah tanyong. Nyan ban tingkat uroe nyoe harôh tadoktrin keumbali, seumoga bansa Aceh nyoe beumeuri, toh bansa Aceh nyang meudarah Aceh, toh bansa Aceh nyang peugah bansa Aceh, padahai lahé di Aceh, tapi kon bansa Aceh, ka jeuet basa Aceh. Nyoe harôh tapeupham uroe nyoe. Tuléh basa Aceh ka jeuet, peugah haba basa Aceh ka jeuet. Tapi nyan keuh ureueng nyang peuhanco Aceh dum kadang-kadang. Ha, tapi dari sindiran-sindiran haba nyan han jeuet teurimong. Jadi payah tapeubeda-peubeda uroe nyoe. Jroh Teungku Jafar, nyan lagèe Teungku Jafar, Jafar langsung geubi seumangat, geubi motivasi. Munzir Beryani, jeuet hana bi motivasi, tamong dalam diskusi, beumeuagam. Bèk tuléh-tuléh hana mupeue cap. Ha, apa? Jadi, peugöt lam diskusi, peugah droe, lôn peungikot peungkhianat, peundukong peungkhianat, peugah. Barô jeuet tadiskusi, beuiteupeue oleh aneuk bansa. Anwar Anwar, ha. Ikot aju jaroe ureueng Jawa nyan. Jroh nyoe hana treb Teungku, kana lôn nyoe bak, peue kheun, bak warong Aceh di Jakarta. Nyan bak warong Aceh di Jakarta, lôn hana jak teumé deungoe soe-soe yub dan di dalam dan di ateueh. Teutap lôn peugah ateueh keupeuntengan bansa Aceh. Hana keu kuatir, hana soe-soe. Ha, jadi nyoe keuh ureuëng-ureuëng droeneuh, bansa lôn bansigom donya, beudôh meusapat droe, nyoe kon peupecahan. Nyoe bék jak peugah geutanyoe tapeue kheun, tapeugah peupecahan, hana, nyoe tapeusaboh bansa. Ha, bék na deungoe haba-haba bak video-video nyang hana jeulaih nyan. Jadi ureuëng nyan ka mangat ngon peungkhianat. Watée taserukan bansa meusaboh untuk talakée keupastian teuntang Aceh, ka meuganggu peuté peungkhianat, maka ipeugahlah geutanyoe provokator, geutanyoe ipeugah peue hana teupeue-peue ipeugah. Ha, jadi seakan-akan GAM uroe nyoe nyang keu awaknyan nyang na lam partai. GAM seakan awaknyan nyang na bak Malik Mahmud Muzakir Manaf. Padahai nyan GAM-GAM nyang ka jeuet keu peungkhianat. Nyan hana dipeupaham. Nyoe nyang hana dipeupaham. Jadi keuneuk jak peugöt hiem bak geutanyoe. Ka jak peugah tadukong partai lé, rot nan politik. Peue politik nyang peungeut bansa? Nyan keuh ureuëng koh ideologi Aceh Merdeka. Peue politik lam partai? Ka jeulaih 17 thon. Watée thon phon hom lah, thon keudua, thon keulhée, tapike beutôi. Ha, ka tapeugah lagée Kosovo, ha, jeuet deungon merdeka ngon partai. Igob nyan ata peurintah dari PBB, sedangkan damé nyan damé hana lazim, hai Teungku. Damé lagée lam warong kupi nyan. Ha, hana peurangkob nyang kheun ureuëng ASF. Nyan damé keureutah kosong. Lheueh teken ka seupaham cok jabatan. Kuet-kuet péng inan ka abéh, koh beudé GAM. Bubarkan TNA, GAM, TNA, ka abéh seuleusai. Cok nikmat awaknyan. Nyan peue ipeugah politik-politik nyan. Lam DPRA nyan PA meusigop mandum. Tapi peue nyang ipeubuet? Sapeue nyang ipeubuet? Karena memang nyan ka huköm Indonesia. Kiban peurintah di Jakarta meunan ipeubuet. Ma bak tanyoe di meuhim. Nyoe beuneupaham syedara-syedara lôn. Sidroe, Doni Indria. Beutôi, Doni Indria nyoe adalah saboh ramalan. Keutika geutanyoe ban-bandum ék tapeutalo kuneng ngon mirah, maka geutanyoe ék tacok keumeunangan. Nyoe kheueh, uroe nyoe ka ék tapeutalo uroe nyoe. Kuneng mirah lewat People Power, lewat revolusi. Nyoe ramalan ka rab nyata, syedara-syedara lôn. Maka bansa lôn bansigom donya wajéb meusaboh meunyoe memang ingin merdeka, meunyoe galak merdeka. Nyoe peureulée tameusaboh droe bansa lôn bansigom donya. Jadi bék jak peukaco lom ulée di ureuëng-ureuëng peungkhianat nyan. Nyan bék neudeungoe, syedara lôn. Meunyoe na video-video nyang ka neuturi, hana peue, hana peue na, neudeungoe jeuet keu gura-gura, keu hiburan. Tapi bék na cok keu até, bék teupeungaruh. Inoe awaknyan teungoh ka gabuk bansigom donya awaknyan. Ka jak pasang jalur untuk jak telepon ureuëng-ureuëng luwa nanggroe untuk yue hambat geurakan People Power. Peue peubuet nyan? Nyoe hana peureulée lôn peugah. Seumoga mandum bansa Aceh nyoe beusadar. Baik nyan dari Yusra Habib nyang ka na 17 boh wilayah, buktikan uroe nyoe, 17 boh wilayah meusaboh ngon bansa Aceh. Hana payah peugöt koordinator, ka na 17 wilayah, tinggai seurukan jak bak Nam Raya meusaboh inan bak Nam Raya ilée untuk taduek pakat. Meunan cit dari, peue kheun, Gurée Raman, nyoe nyang ka na cit teuntra-teuntra lam gli dum rokor lawét nyoe. Yue meusaboh ilée meuwakili. Inan hana peugöt seunjata uroe nyoe, hana main seunjata, main keukuatan rakyat. Ka lheueh tamain seunjata, ka lheueh tamain referendum, dikhianati oleh Pase MoU Helsinki, nyan harôh neupaham syedara-syedara lôn. Maka meunan cit dari peue Musana Tiro nyan. Nyang inoe ka na Musana Tiro lom. Jadi toh keukuatan Musana Tiro dalam Aceh? Karena inoe ka ipeukelompok-kelompok. Ha, jadi peusaboh inoe lam Aceh. Lam Aceh keuneuk kalon. Bék tajak peugah peujuangan Aceh Merdeka, ureuëng peuet droe neumantong han tem meugot-got inan kiban cara neujak hiem Aceh Merdeka di luwa nanggroe. Kiban jalur untuk jak peujuang Aceh Merdeka. Ha? Kiban jalur. Jalur internasional beuna organisasi. Organisasi nyan beuterdaftar di internasional. Beuleumah bak media. Hana peue kuatir kana legalitas. Meunyoe tajak meusom-som, tajak bi peumahaman keunoe di Aceh bahwa nyoe ka le, ka ini, ka itu, nyoe han seb teungku-teungku meutuah. Maka 17 thon ka nyoe keu mau-au lagée nyoe. Maka uroe nyoe wajéb rakyat cok sikap keudroe. Hanjeuet preh lé keulompok-keulompok. Keulompok nyan tapreh dibi dukungan mantong. Hana jak preh-preh keumandu bak keulompok-keulompok. Ureuëng nyan harôh bi dukungan rakyat. Karena tanpa rakyat awaknyan pun hana. Maka uroe nyoe rakyat yang berbicara. Tanpa rakyat negara pun hana. Uroe nyoe bansa Aceh punya sikap yang saban sare untuk tagerakkan droe teuh talakée saboh keusimpulan yang jelas terhadap Aceh. Nyan nyang paleng geupeue. Muhujul Kabir. Teungku Syahrul Gunawan. Nyan beutôi wasiat dari Syiah Kuala. Jadi ka beutôi, meuék tapeuralô mirah dan kuneng, maka di sinan kheueh saat geutanyoe taraih keumeurdekaan. Di saat ureuëng hana lé pike meurdeka, maka di saat ureuëng hana lé galak meurdeka, hana teuingat lé meurdeka, maka di saat nyan kheueh Aceh akan meurdeka. Nyoe kheueh bak jaroe bansa, kon bak jaroe keulompok. Nyoe harôh neupaham di ureuëng droe, syedara-syedara. Khalid Agam sedang menonton, kru semangat, Teuku Rahman, Teuku Rahman sedang menonton. Nyoe hana treb, syedara-syedara lôn, meunyoe jeuet neutamong, tamong aju. Nyoe lôn cok watée paleng treb sijeuem, karena lôn di luwa, kon di rumoh. Di luwa. Nyoe kupi Aceh. Kupi Aceh nyoe, ha. Kon wayang lôn neupeugah meunan, meunan crah, meunan beukah, lagée na meunan teupeugah, hana meusulet-sulet. Jadi nyang lagée nyan syedara-syedara lôn, kru semangat, Muhammad RD, teuntée geutanyoe untuk tacok sikap-sikap geutanyoe teugantung kiban rakyat meusaboh. Jadi meunyoe rakyat gohlom abéh meusaboh, pakon han item meusaboh? Karena na keulompok-keulompok. Untuk kadang keulompok meularang bék jak inan. Padahai tapeugah nyoe kon geurakan Teungku Syeki, nyoe geurakan bansa Aceh bansigom donya. Pakon, peue alasan na halang-halangan han jak-jak bak nyoe? Nyoe tameudoa bék na, bék na cara meunan. Maka lôn serukan, hai peumimpin rayeuk Yusra Habib, serukan bak 17 boh wilayah nyang ka meususon, nyang neupeugah ka siap meususon dum ban tujoh boh wilayah, yue jak bak nam raya. Hai peumimpin rayeuk Gurée Rahman, nyang ka tieb thon na peuék-peuék beundera nyan lam uteuen, uroe nyoe yue jak peuwakilan nyan. Seumoga bansa Aceh ban seunisab lagée doa. Meunan cit Teungku Musa Natiro nyang neupeugah nyang ka neupeugot lom GAM nyan, GAM bangkét, peue kheun GAM pusat, yue jak rakyat nyang na ka ikot-ikot ureuëng droen, bék meukelompok-kelompok lé, sayang that Aceh, bék neupeugot kelompok lé, neumeusaboh, nyan saboh bansa. Gurée Rahman bansa Aceh cit, Musa Natiro bansa Aceh, Yusra Habib bansa Aceh, Arif Fadilah bansa Aceh. Pakon hana tem meugot? Pakon hana tem meusaboh? Pakon? Neubi jawaban bak publik, neubi jawaban. Bék neusom bak keulompok droe maséng-maséng. Nyoe nyang meubuat teuh uroe nyoe, lôn peugah dua boh masalah nyang paleng rayeuk nyang meubuat Aceh phak luyak. Nyang saboh, masalah na kheueh bak MoU Helsinki nyang ka dipeugot sistem peungkhianat, dipeugot partai, partai lokal nyan, nyan sistem peungkhianat. Nyan untuk peukong peunjajah di Aceh. Nyang saboh teuk, toh, di luwa nanggroe, ka peuet boh keulompok hana geumeugot saboh man peuet nyan, pakon? Nyoe kheueh nyang meubuat peucah beulah, karena keulompok nyoe peugah beutôi droe, keulompok jih peugah beutôi droe, keulompok nyoe peugah beutôi droe, lheueh peugah beutôi droe peusalah keulompok laén. Nyoe nyang teujadi, padahai mandum peugah meurdeka. Nyoe uroe nyoe bék lé mangat-mangat keulompok. Uroe nyoe cuba mandum keulompok nyan puwoe bak rakyat ilée. Bék jak peungeut-peungeut bansa lé lah. Puwoe bak rakyat ilée. Bék jak peugah gob nyang bangai. Bék peugah rakyat Aceh bangai. Nyoe geurakan bangai. Bék peugah meunan. Weueh that até bansa Aceh. Meunyoe dideungoe lagée nyan peugah bak publik lagée nyoe, göt that weueh. Bék neupeugah syedara. Nyan geurakan nyang hana taduga nyoe kheueh nyang peumeurdeka bansa. Karena nyang hak peumeurdeka bansa na kheueh bansa Aceh. Kon ureuëng laén, kon keulompok. Keulompok hanya meuneurima aspirasi. Lagée ASF, nyan adalah geurakan internasional, na organisasi, nyan legal, nyan sah seucara internasional, jeuet jipuplueng-puplueng beundera, jeuet beurangkapeue, jeuet jak bak kantô PBB, jeuet beurangkapeue. Meunyoe hana organisasi, tapeugot keulompok, nyan saban cit lagée ureuëng toh ngiek lam ujeuen, hana meuri, hana meuri. Nyang beuneupaham, nyoe kon jak peureundah, kon jak buka rahsia, nyoe peutrang peusoalan. Seumoga bansa Aceh beumuphom masalah. Jadi beumeupeue masalah, barô jeuet taseuleusoikan masalah. Meunyoe hana tateupeue masalah, han akan jeuet taseuleusoikan masalah. Dan watée ka tateupeue masalah, han jeuet sidroe taseuleusoikan masalah, han jeuet saboh keulompok, u mandum bansa Aceh beusatu padu untuk taseuleusoikan masalah, barô jeuet taseuleusoikan masalah. Kiban hana göt lôn peugah, ipeugah lôn provokasi. Kiban lom lôn himbô beumeusaboh bansa. Na lôn peugah lôn peupeucahkan bansa? Na ci kalon, nyoe neusimak syedara lôn seucara até ulée nyang gleh, até nyang gleh, bék ngon até brok, bék ulée brok. Nyoe neupaham syedara. Maka jih meunyoe na neudeungoe-deungoe video dum nyan, nyan abaikan laju, nyang hana jeulaih nyan. Ka jeulaih jak dukong peungkhianat, abaikan laju keudeh. Hana peue jak simak di haba nyan, ka jeulaih. Si A, si B ka jeulaih. Nyoe uroe nyoe teuh tabicarakan ateueh nama bansa. Ha, nyoe nyang peureulée neupaham uroe nyoe. Pan Pang, jadi nyoe keuh luwah, nyan tak bahas luwah, tacok yue sikap apabila ka talo peureté partai-partai nyan dum kuneng dan mirah. Paham ini, paham itu, ngon keulompok-keulompok nyang na ipeukong keukuatan Indonesia, maka lahé keukuatan bansa nyang membuat bansa nyoe nyang cok merdeka keudroe, nyoe makna dari ramalan nyan. Meunyoe nyang kureueng paih lôn peugah, neupeugah droe jih Teungku Pan Pang, nyang tujuan jih nyoe keuh watée uroe nyoe bansa Aceh bangkit untuk tapeumerdeka droe keudroe uroe nyoe ateueh tanoh droe keudroe. Mungkin nyang lagée nyan Pan Pang. Meunyoe nyang leubeh neuteupeue droe, hana meudaleh, nyang tujuan jih uroe nyoe rakyat nyang peunentukan naseb droe. Karena tanpa rakyat negara hana bék tapeugah partai. Maka meunyoe ék tapeutalo partai nyan bék lé tapiléh, berarti ureuëng-ureuëng lam partai nyoe balek bak keukuatan rakyat nyang keusaat bansa akan geupeugah merdeka droe. Lôn pike lagée nyoe, karena lôn bak warong, hanjeuet lôn peugah leubeh panyang lom, kon lôn teumakot hanjeuet lôn peugah, tapi karena suasana nyoe troh su lôn bak gob-gob laén dum, mungkin gob terganggu dari haba-haba lôn nyang lôn meusu nyoe. Maka oleh sebab nyan, meunyoe na neutamong, neutamong siat, jeuet lôn teurimong meu 10 menit, meunyoe hana neutamong lam 10 menit, lôn akhiri dan bak uroe laén jeuet lôn sambong. Geutanyoe kru seumangat keu bansa lôn bansigom donya. Baik droeneuh suaka politik, pat mantong droeneuh tinggai, di Australia teumpat lôn tinggai barokon, neupeusaboh droeneuh, droeneuh meuhana neuikot keulompok nyoe keulompok jih, berarti droeneuh bansa Aceh nyang independen, neusampaikan bak bansa Aceh uroe nyoe, geurakan rakyat nyoe wajéb tapeuna di Aceh, seumoga revolusi nyoe beumeuhasé. Meunan cit droe nyang na di Kanada, di Amerika, pat mantong, nyang droeneuh hana tamong lam keulompok-keulompok, jak lam rakyat nyang hana meukeulompok. Jroh Teungku Azhar nyang ka lôn cok droeneuh tamong. Assalamualaikum Teungku Azhar. Nyang ka tamong neubantu peugah haba bacut teuntang peue tamaksud Dewan Revolusi Rakyat dan kemudian kiban maksud geutanyoe tamumpok droe dilée bak 6 uroe raya. 6 uroe raya nyan, dan kemudian peue nyang tabicarakan bak 6 uroe raya nyan, mungkin jeuet neusampaikan tambahan, nyoe neusambong droeneuh. Nyoe hanjeuet peuduek abah, harôh mat ie laju. Harôh mat ie laju. Sambong Teungku Azhar, lanjut. Jeuet. Teurimong geunaséh Teungku Presiden. Saleuem mulia keu rakan lôn banmandum, keu kawön lôn, bansa Aceh, bansigom donya, baik nyang na inoe dalam nanggroe ataupun dalam nanggroe. Wabil khusus kepada rakan-rakan nyang ka bergabung, kepada rakan-rakan nyang ka lheueh memberikan atensi, nyang ka neutem kalon, nyang ka neutem komen. Nyoe keuh bansa kamoe. Jadi, nibak malam nyoe lôn tuan pih kurang sehat. Tapi lôn tuan cuba hadir, jak peungon Teungku Presiden, Bék sampai sidroe neupeuduek mantong Teungku Presiden, ngat jeuet neujép kupi-kupi Aceh. Lôn kupi Aceh sinyoe. Ya, ni. Ya, rukok, ya. Rukok beda, ha? Saban, rukok warna merah. Hai warna merah, tapi rukok nyoe model. Ya, manyoe lé rukok Aceh, lé rukok kantin, ya, model. Oh. Ya. Ya. Hah? Nah, keu ilôn kupi, ya. Kupi, kupi Aceh. Nah, karena lôn di luwa kebetulan. Jadi, dua peungon droeneuh bék enteuk hana meurumpok jép i ka meunan. Tapeugah haba ju-ju pih sidroe hana tateupeue peugah kan. Nyoe na peundapat lom nyoe. 8 uroe woe di haji. 8 uroe woe di haji. Nah, cuma keu meunan, peusan daripada Teungku Presiden tanyoe disampaikan kiban nyang ka lheueh peugét tu nah. Di lôn kira lôn uroe nyoe geutanyoe bansa Aceh nyang mantong seumike, seutia keu buet-buet nyang ka lagée nyoe rupa. Nyoe lé geutanyoe taci duek beusama ilée. Taci duek beusama, taci seurab beurbagai masukan-masukan nyang na. Ya. Kemudian baru tapeugét peumetaan lé geutanyoe. Kiban nyang gét. Karena uroe nyoe tasadari ngon hana, taakui ngon hana taakui nyang bahwa bansa geutanyoe mantong ramé nyang cara-cara. Ya. Cuma tanyoe mantong nyang kon ureuëng intelek. Tanyoe nyang kon ureuëng intelek. Tanyoe kon ureuëng-ureuëng seuek keudeh lom. Nyoe buet-buet geutanyoe nyang amatir lagée nyoe, kan? Cuman bansa Aceh le ya cara. Insya Allah deungon geutanyoe ka tameutem-tem lagée nyoe rupa, enteuk akan hadir, akan tersentuh jiwa nurani bansa geutanyoe nyang intelek meunoe untuk geupeugét konsep-konsep nyang teupat. Meunyoe lagée Teungku Presiden sampaikan nyoe, gagasan Teungku Presiden nyoe adalah sesuatu yang sangat luar biasa. Nyoe lagée nyoe ka geutem boh masa, meuthon-thon. Meuthon ka geuboh masa. Cuma baru lam sibuleuen nyoe geuajak geuraku. Oh, na keusalahan nyang ka u likot, meuseu nyan teuseubar uroe nyoe, meuseu umpama jih ineuk ceuet gatéh. Ineuk ceuet gatéh uroe nyoe. Ka lheueh ceuet baroesa sigoe. Nyoe ineuk ceuet lom. Nyoe beujeuet keu cuntoh bagi geutanyoe. Meunyoe kon, meunyoe tanyoe han tatem beudôh, lheueh geupakat lagée nyoe han tatem, soe sit keuneuk tem? Baroesa ka lheueh geuseuru, lheueh geujak. Lhée-lhée boh surat dikirém. Ka hana ureuëng laén cit. Geubi keuseumpatan kepada ureuëng-ureuëng laén. Geupeugah pendekatan-pendekatan. Tetapi apa yang terjadi? Meunyoe tapreh uroe nyoe, lagée meuhitong hari, meugantoe buleuen, meugantoe ngon thon. Nyoe hana mungken tapeubiyeu lagée nyoe rupa. Bék lé sampoe syedara lôn. Iban kawöm teuh na nyang maté deuk kali nyoe di Aceh. Na nyang maté deuk. Lam nanggroe nyang kaya lagoe inan geupeujeuet lé Allah Taala lagée nyoe na bansa Aceh nyang mantong deuk. Ci neubayangkan. Lakée meu'ah syedara lôn. Masya Allah. Meunyoe hana teugugah até droeneuh, meunyoe hana teugugah até droeneuh, nurani droeneuh, neukalon sigoe jinoe. Bak jalan-jalan, bak galon-galon, bak Pertamina. Bak keudè-keudè, jeuet-jeuet keudè, keudè kupi, keudè nyoe, keudè jih. Ureueng Aceh nyang meudaho. Bansa mulia uroe nyoe ureueng Aceh nyang mita seudeukah. Bayangkan naseb bansa teuh meunyoe tapeubiyeu lagèe nyoe rupa tapeujeuet-peujeuet ju. Nyoe ka geuhôi geutanyoe. Aceh is calling. Mari tajak, mari tabi atensi, mari taberpartisipasi sebagai amal geutanyoe, ibadah geutanyoe keu Allah Taala. Bèk tapeugah nyoe, tapeugah jih. Nyoe kheueh. Nyoe kheueh saát jih. Geutanyoe tapeusaboh droe teuh. Geutanyoe tapeurapat droe teuh. Geutanyoe tameujeuet-jeuet uroe nyoe. Nyoe kon mudah teungku. Na neuteupeue peue resiko-resiko nyang akan tahadapi lé geutanyoe lagèe nyoe. Nyoe resiko kadang-kadang kan beulangöng-beulangöng di rumoh payah tapeubloe nyoe. Panci-panci payah tapeugala bak taseuleusaikan buet nyoe. Tapi uroe nyoe kon nyan nyang diseumiké lé syedara-syedara geutanyoe nyang ka blah deh. Nyang diseumiké, nyang diseumiké uroe nyoe putra na peugöt lom nyan. Peungeuet bansa. Nyang na teupeu peugah peungeuet bansa, peurhom bansa peue? Nyoe bèk lagèe nyoe geutanyoe. Hana keumuliaan geutanyoe. Jadi, nyoe sangat peunteng lé geutanyoe untuk tapeusaboh droe teuh. Mari, bansa lôn, geutanyoe tamuhasabah diri, geutanyoe taintrospeksi diri, taevaluasi buet-buet nyoe. Nyoe, bèk singoh gagal neupeusalah lom. Nyang na geuteupeue peusalah tapi. Uroe jih tanggai 26, nyoe bak 6 uroe raya. Hana peugah nyoe, peugah jih. Nyoe malèe geutanyoe watèe dikalon lé donya luwa. Ureueng Aceh ka tutoe ka lagèe siuroe peuet goe leuho. Nyoe bahaya, nyoe integritas, harga diri bansa nyoe. Saboh su nyang ka geupeuteubiet lé bansa Aceh. Katakanlah ureueng pulan, bansa Aceh geupeuteubiet su meunan, nyan meuneumat sampoe maté. Nyang han ék mat, bèk peubuet. Duku. Beutôi, Tuan Presiden ka geupeugah meunoe, bak 6 uroe raya tameuduek deungon resiko apapun harus talaksanakan. Bèk sampoe hana ipeugah ureueng Aceh kuat seumeungeut. Nyoe watèe geupeugah bak 3 uroe raya, na nyang peugah bak 5. Watèe geupeugah bak 6, na nyang peugah bak 8. Nyoe hanjeuet meunoe-meunoe nyoe. Kon tajak tanyong uroe nyoe tapeugöt pat tacok dana. Kon nyan, kon lagèe nyan cara jih, syedara lôn, kon lagèe nyan. Kon lagèe nyan, kiban cit. Ho lôn kirém, toh nomor rekening lôn kirém péng. Walaupun nyan hanya 500 rupiah. Pane dana? Bèk neupiké enteuk presiden. Até presiden bèk neupiké droeneuh enteuk na péng dua boh gunong di rumoh, di likot rumoh nyang ka geukeubah kon. Presiden arti jih peue geukheun, yang meminit, yang mengorganisir, yang mengambil keputusan. Meuseu geutanyoe i rumoh takheun, soe takheun, kepala keluarga, nyan sama ngon presiden. Lam gampông keuchik nyan sama ngon presiden. Mah hana takheun presiden, ka takheun keuchik. Mah hana ikheun presiden lam rumoh, ka ikheun kepala keluarga. Jadi, nyoe hal-hal nyang lagèe nyoe rupa, bèk sampai meuunyét-unyét nyoe. Ha, bèk ingin lé gob kan gadoh meuunyét, tapi bansa meuunyét. Soe boh droeneuh keu presiden, soe lantik droeneuh keu presiden, tanggai padub kan. Nyoe kan tutoe-tutoe nyang jahé nyoe. Nyang hana gèt nyoe teuh kalon lé gob. Pakon hana ubah-ubah kai? Bèk seumaken jiôh ka tajak kan seumaken bangai, seumaken dho tanyoe. Nyan peue lom tanggong jaweueb geutanyoe tajak ngon dara bansa. Nyoe hati-hati. Bèk neupike hana payah tanggong jaweueb. Nyoe peuleueh-peuleueh droe. Lôn seubeuna jih hanjeuet lôn kheun keu bansa lôn lagèe-lagèe nyoe rupa, keu kaum lôn lagèe nyoe. Hanjeuet, hanjeuet. Teutapi uroe nyoe lôn kalon realita nyang teujadi. That lôn tu'oh lôn watèe ka geuajak lé Teungku Syeki. Nyoe kon siuroe dua uroe Teungku Syeki geupeugah haba ngon lôn, geuklik geupeugah haba ngon lôn presiden. Bukan akibat nyoe ka ini itu. Tapi lôn bi spirit, lôn bi dukungan. Jalan terus. Jalan terus. Tidak ada jalan, tidak ada, Roma itu tidak dibangun dalam semalam, lôn peugah. Hana perjuangan nyang hana pengorbanan, nyang hana iseueb lé gob, nyang hana ikheun lé gob, nyang hana iteunak lé gob, nyoe hana. Meunyoe gohlom siap menjadi pejuang, meunyoe gohlom siap untuk berkorban, nyoe berarti geutanyoe pecundang. Jadi gohlom siap, gohlom siap menjadi orang besar. Oh, le rintangan kan buet pura-pura, Teungku. Bèk neupike droe bak ka neunonton nyoe jeuet neupeugah bak barang kapu, jeuet neukheun bak barang kapu. Bèk ka neuap laju bloe-bloe toh. Hati-hati, Teungku. Neumeureuka teuh, nyoe tanoh keuneubah para aulia. Teuhah bumoe teungoh, rhot teuh dalam teungoh, iseupet lé bumoe. Hati-hati, teumeureuka teuh. Kan kamoe jak kutok, Teungku. Kan kamoe jak kutok, teutapi pakon nyoe tanoh mulia. Watèe geupeugah, teumike beugöt-göt. Nyoe nyang paleng peunteng bagi geutanyoe. Teutapi geutanyoe lôn peugah, hana peureulèe tajak peuyakin bak lalat nyang bahwa bungöng nyan leubeh indah daripada bangke, nyan hana peureulèe. Bèk sampai geutanyoe kon habéh baterai bak tapeubulat tende. Nyoe hana payah. Cuma tapeuingat, nyoe bansa ka geuhôi droeneuh. Droeneuh siap peue hana? Dit na ék neubi kontribusi, atensi keu hal nyoe. Bak na Meuruwah Raya, tameuduek, tapeugöt peumetaan, kiban tajalankan keu depan. Mungkin Teungku Presiden ka lheueh neupiep rukok meusikhan, mungkin nyoe jeuet neusambong droeneuh ilèe, supaya ngat na gantoe-gantoe, mungkin eunteuk jeuet lôn tuan gantoe keulayi. Jroh, na deuh tulôn keunan, Teungku Azhar. Trang, trang, trang. Jroh, subhanallah, peue nyang Teungku Azhar peugah saban lagèe lôn peugah, dan saban lagèe keinginan geutanyoe mandum, bahwa geutanyoe nyoe uroe nyoe harus beuna keusadaran, beuna rasa keuteupanggilan, dan beuna keikhlasan untuk tapeuseulamat bansa teuh, tapeuseulamat tanoh ié teuh, tapeuseulamat agama teuh, kedaulatan bansa Aceh lagèe peue nyang ka geujalankan indatu teuh meureutôh thôn nyang awai-awai. Jadi uroe nyoe meunyoe droeneuh meurasa bansa Aceh nyang meudarah Aceh, nyang neuteubiet dari pruet ma teuh ureueng Aceh dan yah ureueng Aceh, dan geumeunikah deungon nikah nyang beutôi, maka beudôh uroe nyoe syedara-syedara lôn bansa Aceh, uroe nyoe tameusapat droe teuh hana keucuali ateueh nama bansa Aceh, ateueh nama darah Aceh. Jadi uroe nyoe bak 6 uroe raya nyoe, insya Allah, geutanyoe akan taduek pakat rayeuk, tapeugöt saboh deklarasi rayeuk bahwa bansa Aceh uroe nyoe ka bangkét dan bansa Aceh nyang cok masalah, nyang selesaikan masalah Aceh oleh bansa Aceh. Nyoe nyang lôn paham, syedara-syedara lôn. Jadi hana tapeubeda-beda, baik nyan Yusra Habib, hana tapeubeda-beda. Meunan cit Gurèe Rahman, hana tapeubeda-beda. Meunan cit Musa Natiro, hana tapeubeda. Meunan cit ASF, hana tapeubeda. Beurangkasoe ureueng nyan nyang siap bersama-sama rakyat, nyan kheueh bansa Aceh. Keutika beurangkasoe ureueng-ureueng nyan hana siap dan geuhalang buet bansa Aceh, maka ureueng nyan payah tatanyong peu kheueh nyoe bansa Aceh nyang seusunggoh jih, atawa peu kheueh bansa Aceh geupeubuet untuk keupeuntengan bansa Aceh, atawa keupeuntengan peue? Nyoe harôh tatanyong. Maka dasar nyoe, geutanyoe mandum, baik nyan ulama, baik nyan teungku dayah, baik nyan teuntra agam, teuntra inong, baik nyan Tripoli, baik nyan GAM Bangkit, baik nyan mahasiswa, baik nyan peue mantong organisasi nyang na di Aceh, meusaboh droe dalam duta revolusi rakyat. Nyoe harus neupeuteupeue lé ureuëng-ureuëng droe mandum nyang ka teupeue di malam-malam siaran langsung, dan geutanyoe teungoh taduek pakat tiep uroe Tuhan, tiep malam Tuhan taduek pakat. Maka keutika na neuteumé link-link Google Meet, maka neutamong untuk taduek pakat. Keutika ureuëng droe hana watée duek pakat, maka neubi sokongan-sokongan peue nyang mampu ureuëng droe. Seumoga acara nyoe meujadi. Jadi, bék nak peugah nyoe, bék nak peugah jih. Meunyoe kira-kira droe kon bansa Aceh, kon dara Aceh, neuseungab droe mantong, neuduek bak sagoe mantong. Hana peue nak campu urusan nyoe. Bah bansa Aceh nyang meurasa darah Aceh nyang meudok. Jroh, lôn pike lagée nyan Teungku Akbar, karena nyoe ka paih. Oh, kureueng 5 menit, jeuet neuclosing droe neubacut 5 menit treuk Teungku. Karena lôn nyoe di luwa, na bak warong kupi Aceh di Jakarta. Teuntée di sinoe ramé that bansa Aceh nyang duek jép kupi, nyoe mandum hana peureulée taragukan, teutap lôn peugah haba, jideungoe-jideungoe atawa peue mantong. Teuntée nyoe peureulée tabi peumahaman keu mandum bansa Aceh nyang meurasa droe Aceh, nyang meurasa droe bansa Aceh. Lanjut, Teungku Azhar. Terima kasih. Closing, Teungku Azhar. Neuclosing. Gét. Dan neuhimbau, baik di luwa maupun di dalam, Teungku Azhar. Jroh. Jadi, bak penghujung acara nyoe, peureulée lôn peutrang cit keupada rakan-rakan bansa lôn nyang na ban sigom donya, baik di dalam ataupun di luwa nanggroe, keutika nyoe na trok utosan daripada kamoe, kamoe na meukirém utosan u luwa nanggroe. Na meukirém utosan u luwa nanggroe dari dalam nanggroe. Nyoe bék ragu, nyan nyoe utosan kamoe. Walaupun peureulée neuidentifikasi. Ha, meuseu peureulée memang untuk neukonfirmasi, kamoe akan siap untuk mengkonfirmasi. Ya. Sabab ureuëng kamoe nyan na geupeugah nan padub-padub droe ureuëng. Ya, na geupeugah nan padub-padub droe ureuëng nyoe nyang ka geujak. Nyoe berarti alhamdulillah ka na keudeh Malaya. Mungkin na cit nyang di Eropa, nyan kamoe peuseurahkan bak-bak ureuëng Eropa. Na cit nyang kamoe sambong langsong dari dalam. Dan ureuëng-ureuëng syik kamoe nyang na di peungasingan, nyoe kamoe lakée, yaitu geutanyoe taci duek. Taci duek meusabe keudroe-droe teuh, mungken geutanyoe hana mungken kamoe jak u luwa nanggroe, mungken kamoe kureueng beulanja, ataupun mungken droeneuh hanjeuet neuwoe keunoe, kareuna na keugiatan-keugiatan nyang hana kan lé waktu, jarak dan waktu, teutapi geutanyoe uroe nyoe jeuet tagunakan media-media nyang lagée nyoe rupa, insya Allah geutanyoe akan tapeugét Zoom. Akan tapeugét Zoom khusus keupada ureuëng-ureuëng syik geutanyoe nyang na di peungasingan, nyoe kamoe harab untuk jeuet geutanyoe tamediasi, jeuet geutanyoe taduek, tabahas masalah nyoe kiban nyang gét meunurot harapan aneuëk bansa. Kemudian kamoe harapkan kepada seluruh rakan-rakan untuk geukonfirmasikan kehadiran untuk geuba rakan-rakan padub nyang mungken supaya hana teujadi, peue keunan nama jih eunteuk hana keunyamanan eunteuk ureuëng nyang meujak, bék sampai hana meuho-ho geujak ini itu, nyoe neukonfirmasi bak kamoe teuntée jih bak droe geuh langsong Teungku Presiden deungon nomor nyang ka geuteurangkan di setiap gobnyan geupeugét live na geupeugah nomor inan. Nyan neucok nomor gobnyan, gobnyan akan geukirém keupada koordinator eunteuk untuk geuhubungi droeneuh. Dia akan geutanyong eunteuk droeneuh dipat, padub droe nyang akan neuba dan akan geupeugah eunteuk titik teumpat peulaksanaan acara. Kemudian, peureulée lôn indahkan keupada seuluruh tokoh-tokoh bansa Aceh, mahasiswa, cendekiawan, bansa, khusus jih geutanyoe, bandum ureuëng Aceh, nyang bahwa uroe nyoe geutanyoe ka jeuet taseumike keu bansa. Hana guna geutanyoe iéleumé manyang-manyang tajak sikula jiôh-jiôh beureumpok S1, S3, teutapi uroe nyoe geutanyoe tajak keureuja ngon peujajah, tajak keureuja ngon bansa gob, tayue jak jajah bansa droe teuh. Nyoe hana guna. Nyoe brok that geutanyoe. Kareuna geupeugah lé tokoh dunia, ureuëng nyang hántom seumike keu bansa Aceh nyoe bék peugah-peugah droe cucoe indatu. Lôn tuan, kira nyoe closing lôn di akhir pertemuan. Lôn serahkan kepada Teungku Presiden, lôn tuan Teungku Azhar dari Batée undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Meusigoe tateubiet Teungku Azhar, gurée, sigoe treuk lôn peusampoe bak droeneuh. Kamoe meugadée keupada droeneuh Yusra Habib. 12 jaroe di ateueh ulée kamoe meugadée, meulakée bahwa nyang na ureuëng-ureuëng droe nyang ka na neupeugot 17 boh wilayah nyan, neuyue meusaho bak kamoe sinoe di na di dalam Zoom meeting. Seumoga jeuet tamupakat, jeuet tameurapat, jeuet saboh keukuatan nyang rayeuk lagoena. Meunan cit kamoe meugadée, meulakée, meurok ié mata bak Gurée Rahman nyang ka na pasukan lam uteuen ramé that maupun lam nanggroe, baik pat mantong kamoe sipreuk, neuyue meusaboh bak nam uroe raya. Kamoe meugadée, kamoe meulakée bak ureuëng droeneuh, seumoga geutanyoe tameusaboh dalam keukuatan rakyat, kareuna hán jeuet tagunakan keukuatan beuseunjata. Nyoe hán jeuet tapakék keukuatan keulompok, tapi keukuatan bansa Aceh. Meunan cit keu Teungku Musanna Tiro, nyang droeneuh dari keuturonan Tiro. Uroe nyoe nyang ka neupeugah ka meusambong lom ngon Tripoli, ngon nyoe, ngon jéh dum nyang na lam nanggroe. Neuyue peunyata droeneuh sinoe bak bansa. Hán jeuet lé meusom-som, peutrang laju, yue meusaboh bak nam uroe raya. Meunan cit Teungku Ari Fadilah dari ASLF nyang ka aktif uroe nyoe sajan Duta Revolusi Rakyat. Neupeusampoe bak link-link nyang na ASLF, baik di luwa maupun dalam, untuk meusaboh dalam Duta Revolusi Rakyat. Maka mandum bansa Aceh, baik nyang suaka politik sigom donya, neusurukan nyang saban sari, meunyoe hana jeuet lagée ureuëng laén, neusurukan rot-rot likot mantong. Meunyoe teumakot keu hantu, yue surukan lewat likot mantong. Bék lé teumakot-teumakot, apalagi droeneuh tinggai di nanggroe Eropa, di nanggroe nyang freedom donya, di Australia, Kanada, Denmark, Australia, peue kheun, Amerika, dan bansigom donya, troh u Asia Tenggara, Jepang. Nyan uroe droeneuh mandum tinggai di nanggroe-nanggroe freedom nyan. Jadi bék ragu, bék teumakot. Di kamoe nyang tinggai lam nanggroe huköm Indonesia hana teumakot. Kareuna nyoe peugah kon peugah keukerasan. Nyoe peugah adalah keukuatan rakyat punya hak untuk menentukan peue mantong, sejauh hana talakukan keukerasan. Nyoe nyang harôh neupaham lé ureuëng-ureuëng droeneuh mandum bansigom donya. Jadi meunan cit nyang di Malaysia, nyang sentral daripada peujuangan dari jameun keu jameun keureubeuen sinan. Ureuëng droeneuh nyang awai-awai that meukorbankan segala-gala jih. Uroe nyoe bék sampai geutanyoe larut dalam keukeucewaan, kareuna bansa Aceh memang keucewa ateueh bansigom donya, tapi bék larut keukeucewaan. Meunyoe tapeularut deungon keukeucewaan, maka peungkhianat meurajalela di Aceh. Nyan peuti-peuti paket C nyang ka jeuet keu gubernur, ka jeuet keu bupati, ka jeuet keu DPRA, ka jeuet keu DPRK. Nyan kheueh ureuëng-ureuëng nyang peugah barokon muprang teuga that, inoe ka jak paket burung garuda bak talak, ka merah putih dicum, dipeuseumah lom bak ureuëng laén. Jadi bék jak meuhiem, pakon barokon? Watée na ureuëng-ureuëng nonton mantong 17 Agustus, dilewat dinonton ka jeuet cuak ipeugah. Lheueh nyan risiko koh takue. Kiban huköm peungkhianat uroe nyoe? Ha? Kon di ateueh koh takue huköm seubeutôi jih meuteupeuga cuak koh takue. Igob dinonton mungken dilewat. Hana lom iseumah merah putih, hana icum-cum merah putih, hana ipeuduek bak talak burung garuda. Mantong tapeugah nyan cuak. Nyan ban uroe nyoe teujadi di Aceh seulama prang. Jadi bansa dipoh oleh bansa droe dum sibahagian. Maka uroe nyoe hana jeuet lé tagunakan keukerasan deungon peuseunjataan, tapi tagunakan deungon keukuatan rakyat. Nyoe sah seucara huköm internasional, huköm nasional, huköm pat mantong nyang na di donya nyoe, bansa beurgeurak hana meulanggar huköm. Asai bék na meulakukan kekerasan, bék meulakukan hal-hal yang menyangkut dengan yang memang melanggar hukum dengan hukum Indonesia. Nyoe nyang bék. Tapi ketika gerakan rakyat nyoe hana melanggar hukum dengan hukum peue mantong. Nyoe nyang peureulée neupaham di ureuëng droeneuh. Lagée nyan mantong, dari persiaran langsung nyoe nyang neupaham di droeneuh bahwa 6 uroe raya nyoe hana lé bansa Aceh meukelompok-kelompok. Tapi mandum bansa Aceh uroe nyoe beudôh ateueh nan bansa. Seumoga uroe nyoe lewat keukuatan bansa tacok meurdehka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.